Słuchajcie, czako górnicze ma pióropusze 4. Czarny to jest od hajera na dole, który robi. Biały to jest od tego, co raczej nie ogląda tego, co na dole. Zielony to jest ten, co widzi ta piękno zieleń, nie? On tam wie, że moich na dole, ale nie za bardzo tam kumo. Ale te czerwone pióropusze to są te warioty, które nam przynoszą radość. 4 grudnia Barburka, czyli święto Świętej Barbary. Wiecie, już mój film oglądali o historii Świętej Barbary, o tej męczennicy. To jest między innymi patronka dobrej śmierci, bo górnik nigdy nie wie, czy on wylezie z doła na wierzch. A wy, gorole, co sobie myślicie, że te baby we oknach siedzą i woz obserwują mnie, one słuchają, czy syrena nie będzie buczyć na kopalni, czy ten chłopek na pewno przyjdzie do domu, bo to nie jest łatwo robota. One oczywiście wiedzą, co to jest robota na dole, ale też dzisiaj się tak pięknie postroili, co by wam zagrać i wiecie co? Joje zgniło do wstawania rano. Ja wiem, że one samo o 7:30 byli i to był ukłon dla was, co byście rano tak żyć mogli dźwignąć, bo one do roboty ją dźwigają o wiele wcześniej. Zaroski sam będzie piękną orkiestra, patrzcie, jak się wysztyglowali. Nie będę wam gadała, co znaczą te wszystkie knefliki, bo są tak obleczone specjalnie do was, ale całe szczęście, że sam będziemy słuchać już taki echt, prawdziwy, śląski muzyki, grany przez śląskich chłopów, synków z dziada, pradziada. Pięknie was zaproszę. A że jeszcze to poleci dzisiaj na tym moim kanale Bify.pl, to ja chciała wszystkim górnikom i tym babom, co te karminadle do nich kleją i te kluski ciepią. Wiecie, mój tatulek to... Dzisiaj to rolada. Nie no, dzisiaj rolada, może prawie, ale jutro karminadla, poniedziałek je, nie? Ja chciała wszystkim górnikom i tym cierpliwym babom, które im to wszystko ważą, dowają pod nos, pod gęba, te nogi myją, wiecie, jeszcze nogi, ja? Wszystkiego dobrego, zdrowia, co byście zawsze ta zieleń, te niebo oglądali po spolu.